Croeso I syniadau iach. Yn y bennod yma, cawn gepolwg ar orloesi y myd iechyd a gofal drwy farathon ddyfisio. Wy'n credu bod dynodau fel hyn yn bwysig iawn, yn bennaf achos bod nhw'n hwyl. Cyfle I ddiwydiant ar clinigwyr ddod ynghyd. Mae'r math ma o sesiwn wedyn ni yn cysylltu y pobl sy'n ar arian I ddatblygu prosiects newydd gyda'r pobl sy'n ar problemau a'r gallu I greu dechnoleg sy'n mynd I helpu. A siawns I edrych ddi hwnt I sector iechyd, am atebion I wella gofal cleifion y dyfodol. Wy'n credu bod yna gyfleoedd mawr o rannu hynny'n allanol gyda diwydiant, gyda prifysgolion, gyda bobl eraill sy'n frwydrodig dros y maes, gyda cleifion a gyda'r cyhoedd, achos yn aml iawn mae'r syniadau creadigol yn medru dod o sectorau eraill. Mae syniadau iach yn gyfres o bodlediadau gan Hwb Gwyddorau Bywyd Cymru, lle y cliwn ni am syniadau newydd arweinwyr a dylanwadwyr sy'n arloesi y myd iechyd a gofal. Y cyflwynydd yw Rhodri Griffiths. Dewch ni gael mynd ar hackathon. Na, dim ras hir, na dim byd I wneud â hacio mewn I systemau gyfrifiadurol. Ond 2 ddiwrnod ble bydd ymarferwyr iechyd o bob cwr y Gymru yn dod ynghyd ag arbenigwyr digidol I ddatrys problemau sy'n ein gwynebu o ddydd I ddydd. Dyma Ifan Evans, cyfarwyddwr technoleg, digidol a thrawsnewid Llywodraeth Cymru. Wy'n credu bod dynodau fel hyn yn bwysig iawn, yn bennaf achos bod nhw'n hwyl. Mae fe'n rhan o'r gwaith arloesi ni'n neud ar draws y system iechyd a gofal yn ei gyfanrwydd. Mae yna nifer o raglenni gwahanol. Mae rhai ohonyn nhw'n rhai eitha strwythuredig, mae rhai ohonyn nhw'n rhai eitha difrifol mewn llawer o ffyrdd. Ond mae diwrnod fel heddiw yn diwrnod sydd yn gyfuniad o ddethlu a cyffro a cyfle I bobl I fod yn greadigol a cyfle I bobl gyfarfod ei gilydd mewn ffordd sydd ddim cweit mor ffurfiol a rhai o'r nosweithiau rhydweithio ni'n cael. Bore da, croeso i'r hac. Os hoffech chi gael brecwast, allwch chi gael brecwast rownd y cornel ar y wyth. Amser brecwast sy'n bore mis Mehefin, ac mae yna fwy na 100 o bobl wedi dod at ei gilydd yma I ganolfan Hwb Gwyddorau Bywyd Cymru yng Nghaerdydd ar gyfer Hac Iechyd Cymru 2019. Y ffordd orau ddisgrifio hackathon yw marathon ddyfeisio, lle mae pobl yn dod â'u problemau ger bron arbenigwyr gan roi herydd yn nhw i'w dratrys. Wedyn mae timau bach trawswyddogaethol yn dod at ei gilydd I greu atebion digidol neu dechnoleg i'r sialensau hyn, boed yn apiau, yn prototype neu syniad am gynnyrch newydd. Y gobaith yw y bydd yr arloesedd cydweithredol yma yn arwain at well profiad I gleifion Cymru. Sean Charles, dirprwy gyfarwyddwr, Comisiwn Bevan. Heddi fi'n, rhedeg y dydd, really. Cadw popeth I symud, cadw popeth I fynd, helpu pobl I gysylltu I greu dyfeisiadau newydd. Dyma'r 3edd flwyddyn i'r hwb gynnal hac o'r fath, ac mae'n tyfu ac yn ffynnu. Mae fe yn mynd o nerth I nerth. Oedd yr hac cynta, fi'n credu nath rhyw 60 o bobl droi lan. Yr hac diwetha, nath rhyw 80 o bobl droi lan. Fi ddim yn gwbl siŵr faint o bobl sy'n yma heddi, fi'n credu bod yn bell dros 100. So mae'n lot mwy o bobl yn cymryd rhan yn yr hac. Mae'r syniadau a'r problemau, dyn nhw ddim yn newid gymaint. Maen nhw ddigon tebyg ond mewn maes gwahanol er enghraifft. Mae'n gallu ni redeg y bethau yma wedi datblygu, so ni'n gallu denu lot mwy o bobl I gymryd rhan, a gobeithio wedyn ni newn ni weld gwell syniadau yn dod mas o'r ddeuddydd. Y gweinidog iechyd Fôn Gethin wnaeth gychwyn arni. Mae'n gefnogol iawn I ddigwyddiad o'r fath. Well, it's a real focus of attention on innovation taking place and potential answers for today and the future. To see technology, how that can help us, but to see how that's practically applied to delivery of the service to make a difference with and for people. And so it's a really positive way to try and gather people together to bounce ideas off each other and ultimately to try and decide what do we think could really make the biggest difference with and for health and social care here in Wales. Mae'r hwb gwyddorau bywyd wedi gwahodd ystod o bobl I gymryd rhan yn yr hac. Yn gyffredinol, ni'n anelu at gael 2 fath o bobl. Y math cynta yw pobl sy'n gweithio gyda gwasanaeth iechyd sy'n â rhyw fath o sialens clinigol neu yn ei gwaith.